olen südamest tänulik, et Issand on see, kes annab oma sõnumid, annab õigel ajal. Õpetuse sõnade raamatu 15. peatükis on üks selline mõte, mille loen siin kõigepealt 15.23. Ja siin on öeldud, inimesel on rõõm, kui ta suu oskab vastata. Ja sõna õigel ajal, küll see on hea. Ja sellepärast, kallid, me vajame tegelikult neid sõnu, mis tulevad õigel ajal meile. Nii kui Hebrea kirjas on öeldud seda samamoodi ka, et me läheme julgusega, läheme sinna trooni ette ja me saame seda kohast abi. Ma teen ka selle koha lahti. See on Hebrea 4.16, kus on see mõte öeldud. Ja läki julgusega armu aujeri ette, et me halastust saaksime ja armu abiks leiaksime parajal ajal. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumal on tegelikult valmis ja Jumal on valmis nende õigete asjadega. Kallid, me ei saa ilma Jumala sõnat usus olla. Ja sellepärast on see niimoodi, et ja me vajame seda õiget sõna, mida me praegusel hetkel vajame ka selliseks oma usu kinnituseks ja julgustuseks. Ja mul oli selle nädalal väga tore hetk, kus ma nagu isiklikult olin Issand ees ja ma seda teile ei hakka rääkima. Aga see oli nii kinnitav ja nii tore tegelikult, et kui koged seda, et Issand lihtsalt on rääkimas, sest tema räägib seda õigel ajal, mida me lihtsalt vajame ja sellepärast kiitus Jumalale. Nii et ütlen seda, et igatse seda ise ka. Ja ma usun seda, et siin võib olla seda, mis on väga konkreetselt sinule ka tänasel õhtul, mida sa vajad. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Vaata, Jumal annab niimoodi meile seda sõna nagu kogu aeg. Noh, et ütleme, see ei ole selline, et ta ühel hetkel rääkis kõik ära ja siis on nagu jutt lõppend. Me näeme, et profetid olid läbi aegade. Jälle ütles, et tuli Issanda sõna. No see ei olnud alati võib-olla iga päev nii, et noh, niisugused erilised sõnumid. Nad panid oma kuupäevased asju kirja ja siis olid, nad rääkisid need asjad välja ja sellepärast kallid, me vajame tegelikult järjest seda, mis oleks me usu kinnituseks, oleks juhtimiseks ja sellepärast kiitus Jumalale. Ja ma usun seda, et Jumal on valmis tegelikult ka meiega iga päev rääkima. Ma usun, et mida rohkem me oleme, võib-olla sellised pisikesed ja beebid ja no kuule, me vajame neid kontakte kogu aeg. Ütleme, väikene laps vajab järjest süüa, need on tihedad hetked, kus sa vajab süüa. Ta vajab seda süllevõtmist, ta vajab seda kontakti ja sellepärast Issand on tegelikult selle jaoks täiesti valmis ja sellepärast kiitus Jumalale, et meil on nii ja isa, et ta just niimoodi on käitumas. Ja need sõnumid on mitte ainult meil isiklikult, need on riikide ja rahvaste ja inimeste jaoks samamoodi täiesti siin selles maailmas olemas. Ja need Jumala külastused, ma tulen nagu sellise võib-olla tõsisema mõttega kohe alguses korraks, oleme hästi ärkvel ja ma usun, siis see mõjub paremini veel. Ma teen lahti kohtumõistjate raamatu. Ja sellepärast on see niimoodi, et me alati ei mõista kõiki neid Jumala külastusi. Meil on alati selline tunne, et kui Jumal külastab, siis see peab olema alati hästi kuidagi meeldivad, aga see ei ole alati sugugi mitte nii. Jumal külastab ikkagi väga mitmel moel meid. Ja siin on, ütleme, kohtumõistjate raamatus on selline, noh, ma loen siit teisest peatükist, lihtsalt vaatan selliseid mõningaid mõtteid. Kuidas Jumal on kasvatamas oma rahvast? Me oleme samamoodi, oleme Jumala rahvas ja Jumal kasvatab meid samamoodi nii, nagu ta siin vanast testamendis Iisraeli rahvast kasvatas. Ja ta hoidis enda ligi vahest nende raskete olukordadega, kus rahvas pidi hädakisa tõstma ja kui inimesed taganesid Jumalast ja läksid kaugele, ja siis oli nii, et ma loen siit kus kohast. Ma võtan siin 11. salmist teisest peatükist. Iisraeli lapsed tegid kurja Issanda silmis ja teenisid Baale, jätsid maha Issanda vanemate Jumala, kes nad olid siis ära toonud Egiptuse maalt ja käisid teiste jumalate järel ja ning nende rahvaste jumalate hulgast, kes olid neil ümberkaudu, kummardasid neid ja ning vihastasid Issandat. Ja see on täiesti noh, kiiresti tulev asi tegelikult, kus inimesed unustavad Jumal ära ja lähevad teiste asjade juurde. Issanda viha süttib põlema, ta annab ümberkaudsete vaenlaste kätte. Ja nüüd on niimoodi, et enamusel juhtudel on niimoodi, et siis hakatakse saatanat sõitlema, kui vaenlase kätte on sattutud. Aga see ei ole alati mitte nii, sest et Issanda viha süttis 14 salm. Ja põlema Iisraeli vastu ja andis nad riisujate kätte, kes neid riisusid, ja müüs nad nende ümberkaudsete vaenlaste kätte ja nad ei suutnud enam seista oma vaenlaste ees. Ja Jumal tegi seda asja. Ja sellepärast kallid mõtlen, et ärkame üles, meil ei ole vaja mõelda seda, et kõik asjad siin vaenlane teeb. Vaenlane ei ole nii vägev,
et ta saaks kõik asju teha. Ja me kirjutame neid asju vaenlasele. Vaenlasel on hea meel, saab võtta, Jumal teeb tegusid ja teda kiidetakse, tead, et ja meie siis sõitleme teda. Aga teate, sellel ei tulegi sellepärast tulemust. Sellepärast, et me tegeleme tegelikult vale isikuga. Sellepärast, et vaata, kui tulid need vaenlaste kätte sattumised, nii kui Jumal õpetas Salomon ütles, et kui templis on, kui tuleb sõda, siis tuleb meelt parandada ja tuleb mine palvetama. Mitte hakata vaenlast ära ajama. Vaid meil tuleb parandada, asjad tuleb korda teha. Jumalaga tuleb kontakt korda teha ja asjad hakkavad kohe lahenema. Ja siis on nii, et Jumal lasi tõusta neid kohtumõistjad, need õiguse mõistjad. Noh, seal kohtumõistjate raamatus on kõik nagu sellise nimega, et kohtumõistjad. Aga no kohtumõistja peab ju tegelikult õiguse jalule seadma. Ja ta peab nagu oskama näidata seda olukorda, mis on nagu valitsemas. Ta peab oskama näidata seda väljapääsu teed ja peab oskama ka juhtida seda rahvast, et sellest olukorrast välja tulla. Ja teate, Jumalal on kaastunne. Jumal ootab tegelikult hädakisa. Ta ootab seda, et inimesed pöörduksid. No Egiptuses oli niimoodi, et Jumal saadab Moosese sellepärast, et rahvas ägas. Ja ma usun seda, et meie rahvas ei äga veel päriselt siin sellel maal. Sellepärast, et me saame veel hakkama, meie kannatus on üsna suur. Siin Eestima rahval on niimoodi, et ma siin vaatasin just, et kui siin enne talve ja siin, kui need elektritõusu jutud olid ja need elektriasjad ju tõusid ka ja need asju, mis siin sündis. Ja mingis mõttes oli nii, et mingisugune meeleavaldus tehti ja rahvas nagu ärkas ja mina lootsin sedasi, et nagu rahvas hakkab rohkem ärkama. No me näeme sedasi, et praegu on plaanid, et pannakse uusi asju meile veel kaela. Sellepärast, et vaata, no lihtsalt ei ärka. Ja sellepärast on see niimoodi, et no need asjad, mis Jumal pigistab tegelikult meid täiesti selliste, kuidas ütelda, nende majanduslike olukordadega. Et inimesed ärkaksid, sest et meid, vaata, need asjad äratavad, nagu võiks ütelda, kõige lihtsamini ja kiiramini tegelikult inimesi ka. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumal on meid ka niimoodi kasvatamas. Ja tal on kaastunne, 18 salm. Siis issand tõstis neile kohtumõistjad ja oli issand siis üle kohtumõistjaga ja päästis nad vaenlase käest kogu kohtumõistja eluajaks, sest issand tal oli kaastunne, et nende ägamiste pärast rõhujate ja kallatungijate siis käes nad siis olid. Ja no ütleme, et Jumal täiesti, noh, ütleme, tegeleb selle rahvaga. Siis on üks asi ja sedasi, et mis siin kohtumõistjate raamat teeb asja selge. Jumal tahab õpetada oma rahvast sõdima. Ta tahab, et me seisaksime ise enda eest. Ja sellepärast, kallid, see on täiesti selline vaimulikus elus ka täiesti loomulik asi, et me peame tegelikult seisma täiesti võitluslikult. Tema tahab õpetada meid sõdima. Nimelt neid, kes seda varem ei osanud teha, 3. peatüki 2. salm. Ja ta jättis vaenlased sellepärast, et meie seisaksime, noh, ütleme, nende oma selliste vajaduste ja õiguste eest. Lase rahvas Jumalat teenima. No, Mooses pidi nõudma, rahvas pidi tahtma ja see oli tegelikult väga vajalik, et see nõnda oli. Ja sellepärast kallid, ma ütlen, et võidakse seda nõukogude aega kiruda, mis tahes, aga see oli selles mõttes oli üks hea aeg, kui võeti nagu see asi nagu mingil moel nagu käest ära, et ja sa pidid nagu ühe julgusega nagu asjast üle olema. See oli tegelikult oli see väga kainestav asi tegelikult. Need inimesed, kes tulid Jumala juurde, mina ikka tuletan meelde väga sellise meeldiva siukse mälestusena seda nõukogude aegset kogudust. No teate, ei olnud koguduses kadumist, et inimesed on tulevad Jumala juurde ära kaavad. No siukest asja peaaegu ei olnud kiidjad, kes tuli, see jäi. No sest, et no otsus oli nii kindlalt tehtud, moe pärast kuulamas ei käidud ja sellepärast olid, kes tulid, need jäid ja sellepärast ja nad olid tulised ja julged ja absoluutselt ei olnud mitte mingisugust probleemi, sest see ümbrus lihtsalt aitas tegelikult lihtsalt püsida usus. Ja sellepärast kallid nii see on, et me paraku peame ütlema sedasi, et meid aitavad vahest need rasked ajad rohkem kui need väga head ajad. Ja sellepärast, kui me hüüame Jumala poole, et Jumal tule meil appi, siis me peame selle arvestama, et Jumal tuleb appi ja vahest külastab meid väga raskete aegadega. Ja vaata, siis on tähtis, et me tunneksime selle Jumala külastusega ära ja sellepärast kiitus Jumalale, et näed, oleme võinud praegusel hetkel lihtsalt nagu sellise mõtte võtta, et Jumal teeb väga mitmel moel. Jumal tahab meid aidata igal juhul. Ta tahab, et meie ei oleks valedes lahendustes ja et me ei oleks eksituses ja sellepärast on see nii, et meid tunneks hirmu ka vaenla sees. Vaata, see ongi niimoodi, et noh, kuidagi huvitav on ikkagi, et kui täna need räägin. Nüüd on issand ees saadud sõnad, mida ma siin räägin. Et vaata,
vaenlase ees hakatakse asju korda panema. Ma teen lahti nüüd teise kuningate raamatu ja sealt 18. peatükki. See on kuningas Hiskia aeg. Kuningas Hiskia oli selline üsna hea kuningas, kui siit tema kohta nagu vaadata, kui ta sai kuningaks, ta oli 25 aastat vana, oli kuningaks 29 aastat valitsemas siis ja ta oli kõigiti nagu isa Taavet, kõrvaldas ohvri künkreid 18.4, purustas sambad, rajus maha viljakustulbad, pihustas vaskmao, ta tegi sellise väga tähtsa asja, Mooses oli teinud selle vaskmao, tema jahvatas selle ära, tegi sellest pulbri ja sellepärast, et rahvas oli hakanud seda kummardama ja sellepärast on see niimoodi, et ega Jumal ei salli, et me midagi hakkaksime kummardama, ei kedagi ega midagi peale Jumala. Tema lootis issanda Iisraeli Jumala peale ja tema sarnast ei olnud kõigi juuda kunikate hulgas, kes olid olnud enne või pärast teda. Väga, tunnustavad sõnad olid öeldud. Tema kiindus issandasse, ega lahkunud tema järelt, vaid pidas käske, mis issand oli Moosesele andnud. Ja issand oli temaga kõikjal, kuhu ta läks ja tal oli edu. Ja vaata, see on see võti, kuidas tegelikult saab. Ja sellepärast, ja me tahaksime vahest nagu teist moodi. No ei saa, valed asjad tuleb kõrvaldada, issanda peale peab lootma, kiinduma peab ja siis on niimoodi, et issand on tegelikult väga võimsalt. Ja ta sai hakkama vaenlastega 8. salm, ta lõi vilistid kuni Assani ja selle maalani nii hästi vahitorne kui kindlustatud linne, mis kõike seal oli, kõike ta neid siis korraldas ja hakkama sai ja lõi seal. Ja nüüd on nii, aga nüüd on niimoodi, et vahepeal juhtub üks selline lugu, mis tema ajal lihtsalt jõuab kätte, et vahepeal hävitatakse siis juba Samaaria. Alistatakse Samaaria ja siis on niimoodi, et Assuri kuningas hakkab tegema tema vastu ka siis sõjakäiku, siis juuda vastu. Ja näed, isegi, et asja on kõik hästi, aga ikkagi ühel hetkel oled sellises olukorras, kus tullakse kallale. Ja siit on meil nii tore õppida, et kuidas siis nüüd ütleme Iskia käitub. Ega see esimene käitumine, mida ta teeb, ega see vist kõige targem üldse ei olnud, mida ta tegi. On tunda seda, et esimesel hetkel ta mõtles, et ma lahendan selle asja ise ära ja see on see 18.14, kus on öeldud. Siis läkitas juuda kuningas Hiskia ja laakisesse Assuri kuningale ütlema, et ma olen pattu teinud, mine mu kallalt ära. Ta tunnistab, et teise kuninga ees sedasi, et kuule, ma olen pattu teinud, et mine mu kallalt ära. Ja siis ütleb, et aga mis sa mulle peale paned, seda ma tahan kanda. Assuri kuningas pani juuda kuninga Hiskia peale 300 talenti hõbedat ja 30 talenti kulda. Lihtsalt maksu pani peale, sest et teine nii lahkalt pakkus, et ma maksan, mis sa küsid, ma maksan. Hiskia andis ära kõik issanda kojas ja kuninga kojas leiduva hõbeda. Sel korral raius Hiskia ära issanda templi uksed ja piidad, mis juuda kuniga Hiskia ise oli karratanud ja andis need Assuri kuningale. Vaata, ütleme, et ta hakkas rahaga asja lahendama. Lihtsalt kullaga ja rahaga hakkas asja lahendama. Lahendame selle asja ära, et võib-olla rahuneb maha ära, et kui selle raha kätte saab. No nii, aga ei juhtunud seda. Assuri kuningas võtab kõik selle asja vastu, saad raha kätte, aga ega sest midagi muutunud tühjagi. Sest et ta läkitab ikka oma saadikud sinna ja hakkab seal ikkagi seda juudat siis sellel ajal kiusama. Ja on hirmutamise taktika ja on meelitamise taktika. Kõik siin ütleme, et me ei jõua kõik seda täna lugeda, aga seal on kõik. Hirmutatakse ja meelitatakse ja see on jätkuvalt on siin selles maailmas jätkuvalt need asjad. Meid hirmutatakse ja meid meelitatakse. Me täna ma usun, et näeme neid kohti veel igasuguseid Jumala sõnast, et millisel moel need asjad kõik käivad ja võib-olla tunneme jälle midagi nagu ära, et millistes olukordades ka meie oleme. Saadetakse oma delegatsioonid ja siis räägitakse, et mis on Egiptusele juhtunud ja siis räägitakse nendest obustest ja ratsanikest ja öeldakse, et juuda, kas teie ka suudate midagi siin endast varustada ja teha. Ja nüüd on niimoodi, et ja räägitakse, ka keelepoliitika on väga tähtis, sellepärast, et räägitakse juutidele nendele arusaadavas keeles. Et võtta see sõnum, mis tuli nüüd ütleme selle Assuri kuninga käest, see pidi olema niimoodi, et juudid said sellest aru. See ei olnud midagi, et ladina keeles, et ainult asjatundjad saavad sellest asjast aru, vaid tehti juudi keeles, et saate sellest asjast aru. Ja nüüd on niimoodi, et,
Ja siis öeldakse, et ei tasu loota issanda peale. Noh, nemad tulevad seda ütlema 30. salm, ärgu pangu iske teid lootma issanda peale. Ja kallid, noh, ütleme, et vaata meie, kes me oleme Jumala lapsed, me ikka tahame ütelda, et kuule, et loodame issanda peale ja usume ja et ta tuleb oma abiga. Ja, aga seal tuleb hoopis see sõnum. Siis ta ütleb, et noh, alistuge mulle. Siis te saate iga üks oma viinapuu ja viigipuu juures olla ja oma kaevust vett juua ja noh, aga alistuge mulle, tehke alistusleping. Ja sellepärast on see niimoodi, et vaata, viiakse lepingutesse. No meid on ka viidud alistuslepingusse. No siin oli aasta 2003, kuna see asjad olid, pandi rahvas kaeletama. No tehti ju leping, no ilma lepingutes asja ei läinud. Ma alguses korjasin neid raamatuid, igavsed paksud olid ja enamusest tühjad paperid tegelikult, mõned rehad seal lehe peal, paksu paperi peal oli trükitud, ühel hetkel viskasin kõik need juba minema, tühjad, et neid siin valvata ja vaadata, mis oli. No ma alguses olin huvitatud, ma teadsin seda, et nendes lepingutes ei ole mitte sõnagi, et Jumale peale toetuda. See on kõik muud, mis iganes lahendati ja tehti. Aga no meid viidi sellesse lepingusse, no midagi teha. Ja siin on samamoodi, Assuri kuningas ütleb, no lahendame lepinguga asja ära. No ja siis on niimoodi, aga siin selle koha peal me näeme seda, et iski hakkab nagu taipama. Et võtta sellesse ei tasu ronida. Ja küll, õpetat ja värki seal antsin ja seda kulda juba, aga võtta lepingusse ma ei taha minna. Ja siis on niimoodi, et tema ütleb oma rahvale seda, et olge hästi vait. Et ja rahvas tegelikult hakkas vaikima, ega vastanud temale sõnagi 36 salm. Sest niisugune oli kuninga käsk, kes oli öelnud, ärge vastake temale, et ärge minge üldse tegelikult dialoogi. Sellepärast, et vaata, kui sa lähed juba dialoogi, siis oled tegelikult sisse tõmmatud. Sest alati see ründav pool on nagu rohkemaks valmis ju. No ta on ju plaaninud ette. Ütled ühe sõna, tal on juba mingisugune järgmine konks, mida ta välja viskab. Ja no nii see asi käib. Ja siis on niimoodi, aga siit on meil õppida. Ja olgu see meie kuningatele ka eeskujuks. Iske käristab oma riided, lõhki, läheb hoopis Jumala kotta, issanda kotta, katab ennast kotiriidega, 19 peatükk algab sellega. Ja siis ta hoopis on Jumala ees oma südant välja valamas. No tal on muidugi, teate, tal on väga hea aeg. Profeti Jesaja elab sellel ajal. Ta otsib, profeti käest otsib sõnumit. See on väga õige asi, viies salm räägib. Kui kuningas iske ja sulased tulid Jesaja juurde, siis ütles Jesaja neile, öelge oma isandale nõnda. No ütleb issand, ära korda sõnade pärast, mis sa oled kuulnud ja millega Assuri kuningas, kuninga poisid mind on teotanud. Et Jumal ütleb, et see on minu teotamine, mis on toimunud. Vaata, ma panen temasse niisuguse vaimu, kui ta kuuleb kuulu juttu, siis ta läheb tagasi oma maale ja ma lasen langeda mõõga läbi ta omal maal. No ütleme, et Jumal räägib selle nagu Jesaja kaudu välja. No see tegelikult läkski kõik niimoodi. See kuningas läheb lõpuks ja no siin on väga suur võitlus, kus issand ise on tegelikult sõdimas. Iske palvetab, 14 salm, ta võtab selle, kuidas ütelda, selle kirja, mis ta, noh, ütleme, oli saanud sealt sellest Assuri kuninga käest. Sest ta võtab selle kirja, paneb issanda kotta, laotab selle maha, palvetab seal. Ja nüüd on niimoodi, et ja kiidab issand, et sina üksi oled kõigi maa kuningriikide Jumal ja sina oled teinud taeva ja maa. Pööra issand oma kõrv ja ava issand oma silmad ja vaata. Ja noh, siis kõik need selle Assuri kuninga sõnad ja asjad, mida ta seal paneb issanda ette. Ja tead, Jumal tuleb oma abiga. See on, ütleme, väga selline ilus tegelikult. Jesaja hakkab väga ilusalt veel rääkima. Me täna seda ilusat juttu hakkab kõike lugema. Ja siis 20. salmist hakkavad siin Jesaja sõnad, mida ta annab edasi, siis Jumala käest. Et sa mind oled palunud Assuri kuninga pärast, siis ma olen võtnud kuulda. See on sõna, mis issand tema kohta kõneleb selle Assuri kuninga kohta, kes siis põlastab ja pilkab sind, Jerusalema tütar. Keda sa oled laimanud ja teotanud, kelle vastu sa oled kõrgendanud häält? Sa oled suureselt tõstnud oma silmad Iisraeli püha vastu. Sa laimasid oma käskelgade läbi issandat. Ja noid on niimoodi, et noh, siin on 28 salm. Aga et sa raevutsesid mu vastu ja et su ülbus on ulatunud mu kõrvu, siis ma panen konksu sulle ninna ja rauad, suur rauad suhu ja viin sind tagasi seda sama teed, mida mööda sa tulidki. Ja see olgu sulle märgiks, sel aastal tuleb süüa isekasvanud vilja ja teisel aastal järelkasvu. Kolmandal aastal te külvate ja lõikate ning istutate viinamägesed ja sööte nende vilja. Ja siis seepärast ütleb issand Assuri kuninga kohta nõnda.
sellesse linna ta ei tule, ta ei ammu siia nooli, ta ei tule selle ette kilbiga ega kuhja selle vastu piiramisvalli. Teate, me vahest niimoodi loeme. Ja mõtlen, et teatud puhkudel võib olla see niimoodi, et see sõna hüppab sulle näkku ja sa ütled ja saad täpselt oma linna kohta, et see minu linna kohta ka. Aga teate, me peame selles ka olema ausad, et kas me lihtsalt seda lihtsalt tahame ise või ütle sissand. Me peame seda ka oskama vahet teha, sest et me oskame need ilusaid piiblisalme kõike nagu endale võtta. Noh, sellepärast, no kui on ilust, et no ikkagi võtaksime kohe ära. Ja aga siin on niimoodi, Jumalal on siin tingimused. Ta ütleb, et ma kaitsen seda linna ja siis kelle pärast? Oma sulase Taaveti pärast, 34 salm, et seda päästa isenese pärast. Ja sellepärast kallid sellel asjal on, tegelikult on niimoodi, et on ikkagi nagu põhjused on ka taga. See ei tule lihtsalt tühja koha pealt. Iske oli olnud väga tubli mees, ja, aga me näeme sedasi, et aga nüüd tuli veel see Taaveti õnnistus siin mängu, et selle tõttu see asi hakkas nii lahenema. Ja sel ööl sündis, et issand läks välja ja lõi Assuri leeris maha siis 185 000. Võtta, see on see, üks ütelda, üks võimsamaid lähinguid, mida me vanast testamentist võime lugeda. Ja siis on niimoodi, et ja, noh, ütleme, kuningas põgeneb ära ja teda siis üldse tapetakse seal, kui ta oma koju jõudis varsti kohe ära, et saja sõnad lähevad ka täide. Ja kallid, vaata, niimoodi lahendatakse siin selles maailmas asju. Ja sellest kiitus Jumalale, et meil on Jumala sõna, kust me võime lugeda neid asju. Aga teate, mõtlen, et kui ma täna ütlesin seda, siis mulle hästi meeldiv hetk selle nädalal, kus ma tundsin rõõmu. Aga sellel samal päeval, ma olin teiste tunnete käes ka, siis ma kuulasin vahepeal uudiseid. Ja siis oli täiesti, teises maailmas olin äkki. Ja siis vaatasin, kuule, et õhtul tuli uni ka veel mõtled igasugust asjade peale. Et noh, et võtta, see on niimoodi, et sest et ma olin selles, mida issand rääkis ja olin äkki kuskil selles, mida inimesed räägivad. Ja vaata, siis olidki niimoodi, et olid kuulanud seda Assuri kuninga juttu ka ja vaata, ja siis hakkad mõtlema, et no kuidas nende värkedega läheb, sest nad on risti vastu jutud tegelikult. Ja nii me oleme siin tõugata, tõmmata vahest väga kergesti ja sellepärast kallid, me peame väga jälgima seda, et mida me kuulame. Sellepärast, et vaata, Iisraeli elus oli see hetk, kui Saul oli kuningaseks. No mis seal oli? Nad olid 40 päeva värisenud, kui koljat seal räuskas ja ähvardas neid. No ma usun, et kes me oleme õppinud siin ja oleme kuulnud seda, et 21 päeva läheb uue harjumuse jaoks ja siis on juba korrast nendega. Need olid no nii vangi võetud, nad olid ätsa ümber kujundatud. Nüüd Taavet tuleb, tema kuuleb esimest korda seda juttu. Sest et tema ennem seda juttu kuulnud ei olnud. Ja aga ta kuulis seda juttu, et kuule, et kuningas lubas anda veel kingitused oma tütre ka ja kusud värgid ja maksust vabaks isakoda. Ja ta ütles, et kuule, siin on igasugu huvitavaid asju. Ütleme, et see hirmutamise jutt, mida ta esimest korda kuulis, see teda ei halvanud, sellepärast, et see ei olnud teda ümber kujundanud. Ja sellepärast oli niimoodi, et ja ta ei olnud mitte ühtegi terves selles Sauli sõjaväes, kes oleks teda toetanud. Sest kõik olid ära hirmutatud. Sest et vaata, kõik olid kuulanud seda juttu igal hommikul, olid läinud sinna rindele, siis kui koljat välja tuli, siis jooksid kõik jälle ruttu minema sealt, sellepärast, et noh, hirm tuli peale. Ja nüüd on niimoodi, et ja vaata, Taavet pidi tulema lihtsalt kõrvalt ja lahendama selle asja ära. Ja sellepärast on niimoodi, et vaenlane tarvitab ikka tegelikult seda, noh, ütleme, taktikat, ta hirmutab ja inimesed teevad tegelikult hirmust lähtuvalt otsuseid. Ja sellepärast on see niimoodi, et me ei tohi olla nende, ütleme, nende kuradi hirmutamiste ohvrid, vaid me peame alati tegelikult küsima Jumala käest, no Jumal, mis juttu sina räägid? Ja sellepärast on see nii, et ja me näeme seda, et Taavet oli see teisiti mõtleja, teda alvustati, eriti alvustasid teda oma vennad, noh, ütleme, ütlesid talle, et sa oled verejanuline ja tulid siia ja kõik. No ütleme, niisugused imelik asju rääkisid talle. Aga tegelikult on vaja neid julgeid. Ja sellepärast on, ja teate, karistatakse neid, kes ei karda. Neid karistatakse, kes ei karda. No mäletate seda hirmutamisaega, mis siin oli. Karistatakse ikka teiega, ikka nujaga kallal, et sa veel ei karda. No mis sina oled, et ei karda? Kõik kardavad ja sa pead ka kartma, teadeks. Ja nüüd oli Taavetiga oli täpselt see, mis asja sina siukene oled siin sedas, et kõik me kardame, kuidas sina ei karda, teadeks. Ja sellepärast oli, noh, ta oli niisugune täielik selline erand selle olukorra keskel. Ja tal ei olnud, näete, kui üksi, ei ole ühtegi head nõuandjat. Ja ainult on usu maha kiskujad ja oled nagu sellises olukorras. Ja sellepärast on see nii, et kallid,
jälgime seda, et kus me oleme. Ärme käime nendes kohtades, kus me usku maagistakse. Sellepärast Jumal pidi ikka oma sulaseid hoidma eraldi. Küll ta viis seal Moosese kuskile ära, tead, oma ette Aamos oli karjaned, et Jumal sai talle rääkida ja Rist Johannese viis ära kõrbesse, et ta need templi jutused ei kuuleks, mida nad seal arutavad, teadeks. Ja Eelia elus oli, vaata, milline tore aeg, ma sain nagu sellise pildi. Ta oli, vaata, 3,5 aastat, kui see põu aeg oli. Tal oli igal päeval oli ime. Ta sõi ju iga päev ime läbi. Kas linnud tõid või siis hiljem see oli ja jahu. No ütleme, et vaata, sul on 3,5 aastat, võiks ütelda sellist aega, kus on iga päev on ime. No sa võid ära harjudagi, et kuule, et kogu aega on ime, et noh, juba mõtled, et see on nii tavaline, et need imed sünnivad. Aga põhimõtteliselt oli. No siis Jumal vaatas, et vahepeal, et kuule, et ta harjub juba niimoodi selle õli ja jahuga ära. Noh, las see poiss vahepeal on surnud. Ma äratan üles, teeme veel ühe ime, et ta ikkagi peaks juba meeles seda, et mina teen imesid. Ja sellepärast, et eilel oli vaja seda, sest väga raske võitlus seisi sees. Ja vaata, tema usku oli vaja tõsta. No, laul 103 ütleb, et me ei unustaks ühtegi Jumala hea tegu. Ja sellepärast on see niimoodi, et Jumal tegelikult tahab, et meie, noh, et me peaksime neid asju meeles. Ja sellepärast kõik need, ütleme, leivad lihad, õlid jahud ja selle ja poisi surnust äratamine, see kõik oli tegelikult väga vajalik, et hoida eel ja usku üleval. Et kui ta seal ühel hetkel Ahabiga kohtub ja tagasi läheb ja ta peab sellise kohutava lahingu pidama. Sest me näeme, et järgmine hetk oli niimoodi, et ta jõud oli otsas, kui ta selle lahingule ära pidanud. Sest et ta põgeneb sealt samamoodi kähku ära, sest et see Isebel teda ähvardab seal ja sest et see oli väga raske lahing, millest ta läks. Aga väga tugevasti Jumal tegelikult teda valmistas. See oli pöördeline lahing tegelikult selle rahva jaoks, sest rahvas tunnistas, et issand on Jumal. Ja sellepärast on see niimoodi, et ega meil on samamoodi mõtlen, et vaata, neid on vähe, kes niimoodi viitsivad ja julgevad ja tahavad nagu neid pöördelisi lahinguid teha. Ja sellepärast kallid kiitus Jumalal. Ma olen südamest tänulik, et meil on selline varro, kes on niimoodi rahulikult, arutleb, räägib, mõtleb, kutsub üles, et püüab tegelikult nagu äratada asju lahendada. Ütleb, et inimesed, et kui te tahate, et tulge. Vaata, kes kutsus Karmeli mäele kokku? Eile kutsus kõik kokku. Pali profetid, tulge ka ja tulge, kõik tulge sinna ja tead ja siis hakkame pihta ja siis vaatame, kes on Jumal. Ja sellepärast, et vaata, rahvast on tegelikult vaja. Sellepärast, et see, me vahest nagu mõtleme, et noh, et ei ole rahvast vaja, et me võime kusil kõrvalt vaadata. Ei, see päris nii ei ole. Ja sellepärast, et vaata, see rahvatunnistus oli tegelikult väga oluline, mis toimus seal. Ja alguses rahvas vaikis. Kui tuli taevast, tuli siis rahvas ütles, et jah, et issand on Jumal. Ja siis tuli sadu, siis tulid muudatused. Ja sellepärast on see nõnda. Kallid, kui tugev on me usk? Tead, ma usun, et aastasse see siiski kasvab ja teatud asjad, nagu ma usun, et võib-olla me võime märgata, et mõnes asjas läheme tugevamaks. Aga teate, ega see vist väga ruttu ei kasva ka. Me näeme seda, et sellepärast on Jumalal seda pikka meelt vaja, et sagel on just see probleem, et me uski kasva. Iisrael on niimoodi, noh, Egiptus imed need ära, merest lähed läbi, kõiki neid asju natuke sa näed, need imesed vaaru sõjavega hukkub, igasugused asjad. Lauldakse seal korraks, et näed, et issand on sõjamees ja kuidas kõik hobused ja vankrid hukkusid. Aga vaata, tõotatud maale ei julge minna. Ja läheb 40 aastat, kui see uskmatu põlgkond on kõik surnud, kui need noored juba ütlevad, et kuule, meil on kõrini siin sest kõrbes rändamisest ja aitab küll, et ja läheme. Ja vaata, ja see oli tekkinud see usupõlgkond, kes oli valmis minema. Ja sellepärast on see nii, et ega vaata sellist, kuidas ütelda, sellist usu atmosfääri ikkagi väga võimsalt ju, me ei koge seda, et siin maal nagu on. Teda atmosfäärid on kogetavad. Me pühapäeval läksime koju, kui ma ütlen eelmise pühapäeva kohta. Ja siin oli, üks meel oli, sellel pühapäeval oli kohal. See lihtsalt oli siin. See oli niivõrd tajutav, et see oli lihtsalt selleks korraks kingitud. Ja sest, et alati seda ei ole, sellepärast, et me oleme niimoodi, et noh, vahest oma mõtetega kuskil mõjal. See on täiesti niimoodi, et see on vaimus kogetav asi, kas ollaks ühel meelel või mitte. Ja sellepärast ja kiitus Jumalale. Ja nüüd oli niimoodi, et tõotatud maale minekuks see rahvas sai nagu sellel ühele meelele. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Kõigepealt eks surid need 10 uskmatut maakuulajat, siis 20, üle 20 aastased kõik siis selle 40 aasta jooksul surevad. Ütleme, kurb periood on tegelikult, sest et Jumal ütles, et nii te palusite, nii te saate. Ja,
ja sellepärast ei saanud nagu kiiremini ka edasi liikuda. Ja sellepärast on kallid nii see on, et peame meeles kõiki neid imesid. Kui me ütleme, oleme usus, siis asjad tegelikult liiguvad kiiremini edasi. Sellepärast, et usk on see, mis tegelikult paneb Jumalat nagu tegutsema ja neid pöördelisi momente toob kiiremini. Me saame edasi liikuda, kui me usustame sammusi. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Ja eks kõik positiivsed ja negatiivsed kogemused tuleb kokku korjata. Sellepärast, et ega me alati ei saa ju asjadega väga hästi hakkama. Ja sellepärast, ja kõigis tegelikult olukordades me võime näha Issanda headust. Nii kui Taavet, noh ütleme, Taavet elus oli ka. Oli möödalaskmisi, oli õiged asju palju, aga kui ta elu lõpetab, ütleb, et aga Issand on mind igas hädas on aidanud. Ja nüüd on niimoodi, et ma tahan isegi seda kohta ka lahti teha, see on esimese kuningate esimene peatükk, kus Taavet on seda üle andmas, seda Salomonile ka siis oma kuningriiki. Ja siis on niimoodi, et Taavet on niimoodi, et ta on jõuetu, aga ta on usus. Ja vaata, sellepärast on see nii, et vaata, kuidas on see kuningate sõna, ega seal ei pea olema jõudu. No siis ma vaatasin, nüüd üks 100-aastane poliitik, kes siin alles iluti võttis sõna, ütles, et tema hakkab rahu korraldama ja vaevaliselt nagu rääkis, esimene hetk tuli mul selline nagu mõte, et huvitav küll, et kas siis teise ei ole, aga järgmine hetk tuli mul nagu selline aukartus peale, et vaata, see ongi niimoodi, et kellegil on lihtsalt on see selline meelevald, et tema hakkab rääkima ja ta võibki tegelikult olukordasid muuta. Mis siis, et sa vaevalt saad võibolla oma sõnu suust välja. Taavetil oli ka, tal oli külm juba, otsiti tüdruk, et oleks soe. Ta ei puutunud küll sellesse tüdrukusse talle ja oled seal teki all. Aga sa oled kuningas, sa lihtsalt ütled oma sõna ja sa hakkad midagi korraldama. Sa ei korralda mitte midagi väga suurt. Sellepärast, et noh, kui seal ütleme, et see Adonia hakkas tegema isenast kuningaks ja noh, talle siis see Batseba räägib ära, et kuule, et siin on praegu nagu kaks kuningat tekkimas, et kuule, Salomonile on tõotatud, et saab kohti ja nüüd on Adonia tahab ise seda võtta, et kuidas asjad lähevad. Siis Taavet hakkab lihtsalt asja lahendama, hakkab lihtsalt käskusid ütlema, et kutsuge 32 salmsid samast peatükist, et kutsuge minu juurde preester Saadok ja prohvet Naatan ja Joojade poeg Benaja ja need tulid kuningate. Ta ütles, et võtke ennessega kaasa isanda sulased ja pange mu poeg Salomon minu muula selga, viige ta alla Kihoni äärde. Seal võitku preester Saadok ja prohvet Naatan ta Iisraeli kuningaks, puhuge sarve ja ütelgu elagu kuningas Salomon. Tulge siis tema järel üles ja ta tulgu ja istugu mu aujärjel ja olgu minu asemel kuningas. Ja noh, ütleme, seal on veel ilused sõnu, mis on öeldud. Ja nüüd on niimoodi, et see kõik tehakse tegelikult ära. 39. salm. Ja preester Saadok võttis telgist õlisarve, võitis Salomoni ja puhusid sarve ja kogu rahva süüdis elagu kuningas Salomon. No tähendab, seal Taaveti telgist võttis selle õlisarve võib arvateks. Ja nüüd on niimoodi toimub see asi. Ja kogu rahvas läks tema järel üles, puhus vilet ja kõik olid väga rõõmsad, nõnda, et maa lõhkes nende kärast. Ma olen ikka nagu mõelnud selle peale. No kas oli väga suur rahvakogunemine? Minu mõelest ei olnud. Aga see lihtsalt tehti. Adonial oli isegi, seal oli tehtud ka oma värk ja olid seal samamoodi rõõmsad. Aga nüüd on niimoodi, et vaata see väike nulk, vaata kui on meelevallaga värk, siis 4 pidalitõvist sammub ja tead ja siis on Süüria sõjavägi põgeneb, tead, eks. Noh, ütleme, et see on selline lugu, mille pärast ei lubata meelevaldusi teha ja veel astuda ja minna. No kurat teab väga hästi, kes kõndisid ümber Jeeriku, rahvas lihtsalt kõndis ja puhusid sarve ja müürid langesid. Ja sellepärast väga valvatakse, ärge kogunege, üle kahe. Tead, et siis on juba mingi jama, tead, et hakkate trampema jalgadega ja ei tea, mis sellega sündida võib, eks. Ja vaata, ja see on nii tegelikult ütleme, et kui praegus seda maailma vaatad, see on riikide kaupa praegusel hetkel niimoodi, et jälgitakse, et vaadake, et praegusel hetkel et ei oleks sümboleid, ei oleks kogunemisi, ei oleks seda, me jälgime seda, sest nad teavad seda, sest sellel on meelevald. Aga koos me Jumala armee. Noh, Nõude Liit, mida ta tegi? Ta kaotas ära pääste armee. Sellepärast ei tohi sukkest olla. Siis nüüd tundus seda, et see armee valutab ära ju, tead. See on ju armee. Et no kuidas tohib olla? Et meil on oma punaarmee, tead, ja siin on mingi pääste armee ka veel, et seda küll olla ei tohi, tead, eks? Sest et no lihtsalt vaata see sõna, see oli nii lõikav seda, et nad ei suutnud seda alla neelata. Igasugused teised, noh, veel sobisid kuidagi ära. Ja aga
aga kus oli armee öeldud, no seal oli, asi läks ikkagi väga, väga kurjaks selle koha pealt. Ja sellepärast kallid nii see on, et vaenlane tegelikult väga, väga kardab. Ja sellepärast on niimoodi, et mida me siin täna loeme, ta hirmutab, ta meelitab, aga ta tegelikult väga kardab. Kui me siin seda juttu kokku võtame. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et tegelikult on saatan nagu meie jaoks paljastatud. Ja sellepärast on see niimoodi, et vaata, Jumal kutsub Abraham, ütleb, lähed kõnnid, kuhu su jalg astub, tead, käid need paigad läbi. See saab sulle tegelikult see maa su järel tulijatele ja sellepärast on see niimoodi. Vaata, Jumalal on need sekkumised. Mõtlen, et tegelikult on niimoodi, et Jumal on vägevalt sekkumas. Mõtlen, et sellist rahevärkid, et noh, need suuri rahed ärased, nagu aastal 23 on siin ka olnud väga palju juba. Noh, mina küll ei mäleta, et need hästi suuri niuksed rahed ärased, et järjest need pilte ja värki ühest riigist ja teisest kohast. No mis sõna ütleb, Iva raamatus ka, et rahe ja lume aidad on sõja ja võitluse päevaks, mida Jumal hoiab. Ja sellepärast need tehakse, kui selle, seal ütleme, siis ütleme, Joosua oli siis selle ameti ülevõtnud, mis siis oli? Siis oli samamoodi, kui see päike seal seisis, aga tegelikult oli rahe, oli seal tegelikult sadamas jäävitamas. Kallid? Ja sellepärast on niimoodi, mõlge selle peale vahest, et ikkagi, et kas teil on niisugused varjulisi kohtasid, et kuhu ma autosid panna ja mõlge mõned asjad juba ette tead. Sellepärast, et ega vahest nendel aegadel võib olla seda, et on lihtsalt on vaja. Tasub tegelikult asjade peale mõelda, sellepärast, et võtta, Jumal tarvitab neid momente, jah. Sa võid mõelda, et ma olen koosanis, aga alati me kõik ei ole seal koosanist, et eks, et vahest liigume ringi ka. Ja sellepärast on see nii, et teatud asjad, nagu me peame ära tundma, et kuidas tegelikult Jumal on tegutsemas. Ja teate, ja me näeme seda siin, et vaenlane saab sellest asjast aru ka, et Jumal tegutseb looduse kaudu. Ja milles on praegu saja probleem? No, illeti, kas see oli Varro suust, kus ma kuulsin seal ütled, no, et kes ei karda nagu seda mõtteviisi või nagu ei võta tõsiselt seda mõtteviisi, et ühes riigis öeldakse, et kuule siuksed peaks juba karistama, et kui nad õieti ei mõtle ka, et noh, et peaks karistama juba mõtte, pärast peaks hakkama karistama inimesi. Aga kallid, no muidugi meie loeme Jumala sõnast, et Jumal on selle maailma loonud, ta valitseb kõige üle, ta tarvitabki seda. Aga vaata, see on, ma sain niukes, et vaata, kui me hakkame nagu tagur pidi asja lähendama. Noh, nii kui võib-olla ütleme, see oli võib-olla selline juba ka nõukogudeaegne ütlemine, et oli seda, et noh, et laps ütleb, et oleks isa rohkem jooks, et siis oleks rohkem pudeleid, et siis peaksime rohkem leiba osta. Et noh, et sest, et isa ei kõik maha tead, eks. Ja noh, ja lapsel tundus, et noh, pudelites saab leiba. Ja et oleks isa rohkem jooks, noh, oleks lahendus. Ja see täpselt, kui me lahendame tagur pidi seda asja, meilt me ei paranda. Ja me mõtleme seda, et aga me muudame selle ümbruse kõik siin selliseks, et meil oleks meeldiv ja hea siin olla. Et siis me hakkame. Aga see on tohutu vaev. Kogu loodu ootab Jumala laste au ilmiseks saamist ja asjad lähevad lihtsalt korda. Ja sellepärast on päästetud inimesi on vaja. Ja palju odavam tegelikult lahendus kõigele sellele asjale. Ja lihtsalt tule Jumala juurde ja võtta see päste vastu, mingu silmad lahti. Tegelikult loodu on ootamas seda harmooniat, mis oli Edenis. Ja sellepärast, et vaata, loodul on see, mälu on järgi. Vaata, siis oli hästi. Vaata, siis loomad ei olnud üksteise peale kurjad katjad. Ütleme, see kurjus sellisel moel puudus. Ja see kõik oli täiesti, noh, ütleme, täiesti teistmoodi. Sellepärast on see 1000-aastane rahuriik, kus kurjus on seotud. Siis samamoodi loeme, et seal lõvi ja tall on ühes karjas on koos. Noh, ja seda juhtub vahest praegusel hetkel ja meil on nagu ime tegu. Ma vaatasin, üks väike siuke video oli sedasi, et üks hiir puges kassi alla ikka peitu. Läks kassi alla peitu ja istus seal, no kass oli seal rahulikult ja vaatasin, nagu tore hiir, et ise tuleb, tead, et otsib ka peidupaika, tead, et noh, ikka kassi kõhu on hea peidus olla, tead. Ja, aga no, 1000-aastase rahuriigi ajal ongi niimoodi päris hea seal peidus olla, et mitte mingit probleeme ei ole, tead. Ja sellepärast on see kallid nii, et loodu on tegelikult ootamas seda, et ja sellepärast on nii, et võtta, kui me tuleme Jumala kotta, kui hakkavad asjad nagu minema paika, kiitus Jumalale, et me võime nagu praegu nendele asjadele nagu selliselt nagu mõelda, et kus koha peal need lahendus et asjad on. Ja need lahendused on tegelikult on inimeste patuses elus. Et ega mitte milleski muus. Siin Jumal mingisuguseid muid asju ei kaeba. Ta ütleb sedasi, et parandate meelt, mina tervendan maa.
ja asi on korras, asjad lihtsalt hakkavad korda minema. Ja sellepärast on see nii, et ja me vahest läheme nagu, ütleme siin ka kristlastena kaasa kõikidele, noh, kaastundes, et mis see maailm ümberringi teeb, hakkame ka kõiki need asju tegema. Ei pea tegelikult niimoodi olema, sest et meie peame heas mõttes tegelikult seda maailma mõjutama, et rääkima nagu nendest asjadest, kuidas need päriselt on, sest see maailm ei loe ju seda piibliraamatut. Nad ei tea, mis siin on kirjutatud. Ja sellepärast on nii tähtis, et meie nendest asjadest räägiksime ja annaksime teada. Ja eks siin on, et inimesed on sellised, et tahavad Jumala seadused üljata, nagu praegusel hetkel on ka, no ütleme, et see on üle maailma selline suur tahtmine, et ikkagi seaduse tasemel tuleb igasugus pattusid seadustada, et see oleks nagu no, mingisugune vajalik ja tähtis asi. No see on ka ainuken asi, vaata, et Jumalale vastu hakata. Lihtsalt, et Jumala seadusele vastu hakata. Seda nagu ju keegi otseselt niimoodi välja ei ütle. Aga põhimõtteliselt on see tegelikult on. Meil on seadus olemas. Üks meie koguduse pastor aastaid tagasi ütles seda, et no, me võime küll riigikogusse minna, et meil seaduste tegemiseks on kõik. Meil on uus seadus ja meil on vana seadus ja me oleme hakkame kõiki seaduse tegema. Meil on ju seadused olemas, et me saame väga hästi teha. Aga see ongi seda, et ei tehta selle, ei vana aega uue järgi neid asju. Lihtsalt tehakse seal neid mingisuguseid, noh, ütleme, oma mõtete järgi. Ja need asjad ei aita. Ja nüüd on niimoodi, et eks Iisrael oli see aeg, et laegas oli, aga Jumalast oli taganetud, sest et seadust ei peetud, kui nüüd veel aeg oli. Siis Jumal lasi nagu selle kogeda seda, et ka laegas võeti ära. Lahekast ei olnud ka abi, sellepärast, et vaata, me elame ikkagi usu läbi, mitte mingisuguste, noh, ütleme, et meil on mingisugune püha reliikvia, nagu viimne reliikvia, et see kast, mis seal suses on, ja noh, et ütleme, et see meid nüüd hoiab, et kui me seda saame hoida, et ei, see ei hoia meid. Ja sellepärast on see niimoodi, et matsid jäävad matsid, eks öeldi seal, kui see puruks visati, eks, aga kallid, sellepärast on see nõnda, et ei aita need asjad, ei aidanud laegas ka. Ja rahvas oli rõõmus, kui laegas toodi, aga kaotus oli tegelikult ju palju suurem, oppis seal alguses oli mõni tuhat, siis oli palju rohkem veel tegelikult kaotust Iisraeli hulgas ja nad said lüüa. Sellepärast, et tegelikult oli, noh, ütleme, Jumala au oli lahkunud ja see on üks, noh, tõsine lugu, et kui Jumala au ei ole, siis on ikka tegelikult asjad väga halvasti. Ja aitab ainult, et kui pöördutakse Jumala poole ja me näeme, seal toimub, noh, ütleme, Jumala poole pöördumine, taavetub laeka tagasi ja noh, ütleme, et toimub nagu selline moment ja ütleme, et seal mitu korda oli, seal oli, ütleme, et üks pöördumine oli veel seal selline, et me tahame kuningat nagu kõikidel on ja edasi tagasi see rahvas kõigub kogu aeg tegelikult nendes olukordades. Ja eks me elame? Tõsid on, et me tegelikult elame kõige rohkem oma valitsijate usutasemel. Noh, ütleme, et eranditena lokaalselt sina ja mina saame õnnistusi, aga üldine rahvaolukord on siiski valitsete tase. Ma usun, et vaata, õige elab oma usust ja me saame näiteks niimoodi, et nagu seal Ahabi ajal Eelia sai seal oma imedest süüa ja sai elada ja kõik oli korras. Aga ütleme, et üldine rahvas ei elanud ju niimoodi. Nad elasid selles põuas ja näljas võiks ütelda sellel ajal ja sellepärast on nii, et ikkagi see valitsejate usutase on ka väga oluline ja tähtis. Ja sellepärast on see nii, et eks nad saavad selle rahva viia ikkagi tegelikult väga, väga kitsasse olukorda küll ilma Jumalata. Aga issand saab õnnistada ja sellepärast ütleme, et meie praegu vist ikkagi rohkem lohutame sellega, et Jumal õnnistab meid, nagu noh, ütleme lihtsalt ja ma usun seda, et me saame seda kogeda. Ole usus, et Jumal saab siin õnnistada väga paljud asjadega ja sellepärast ta õnnistas Jakobit ja õnnistas Iisakit ja õnnistas Abrahami ja nii, et teised lähevad kadedaks ja ta õnnistas Egiptuses Iisraeli ja sellepärast on see nii, et kus on iganes usku, seal on Jumal õnnistamas. Hebrea kiri. Mis ta on? Ta on üks usujulgustuse kiri meile tegelikult ja nii seal ütleme usukangelased ja usujulgustus, see on tegelikult väga, väga tegelikult tähtis asi. Ja meie vahest võime niimoodi vaadata olla petetud, et vaata, et noh, et siin sellel maailmal on seda varandust ja värki ja teate, varandus on väga pimestav asi. Noh, ütleme, et mammon pimestab inimesi väga tugevalt ja sellepärast on see nii, et kui kahtisandat teenida ei saa, kui sa lased mammonal ennast pimestada, ega sa issandat ei näe.
sellepärast, et vaata, need asjad kokku ei käi, sest Jeesus ütles kohe, et kahte ei saa. Ja sellepärast on see nii, et me peame ikkagi nagu ära selgeks tegema, et no, kes on meie isand? Kes on siis sellepärast, et vaata, keda saab materiaalsega meelitada ja keda ei saa materiaalsega meelitada? Vaata, siit tunneb väga selgesti ära. Sellepärast, et noh, see mammune värk on kogu aeg on nagu see selline sära ja need võimalused ja asjad, mis hakkavad kätte paistma. Ja, aga kes on tahab, et me vaataksime temale? Teate, mammuna särast aitab meid nagu vaba olla, kui me vaatame palju issanda peale. Siis see tundub nii tühine tegelikult. Siis see tundub tegelikult nii tühine sellepärast, et sellel ei ole nagu mitte mingisugust erilist tähtsust. Ja sellepärast on see nii, et me vajame neid juhte, kes viivad maa õnnistuste sisse. Ja see käib. Teate, mitte teisel moel, vaid see käib tegelikult Jumala poole pöördumisega, et Jumal on väga tähtsa koha peal. Ja sellepärast on niimoodi, et kallid, me tulevik on tegelikult on Jumala armastuses. See ei pea olema mitte mingisuguses saatana aardes. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Ja praegu on otsuste tegemise aeg. See on väga tõsiselt on see otsuste tegemise aeg. Ja teate, Jumal näeb, mis otsused me teeme. Tema näeb südame tasemel me otsuseid. Jumal otsib südame järgi inimesi. Ta ei otsi seda, et mida me siin räägime või kuidas me oleme. Ja ta teab täpselt, kuhu poole me kaldume, millised on meie valikud, millised on meie asjad. Ja sellepärast kallid, praegu on selgine, me saa, kes on ütles mulle seda samamoodi, et ära kurvasta, kui sa näed inimeste valesid valikud, kui sa näed pastorite valesid valikud, ära kurvasta sellest, vabadus on kõigil, mitte kellegilt vabadust ära ei võeta, kallid, kõigil meil on õigus teha õieti ja valesti, Jumal kätte ette ei pane, et see on selline asja, et see ongi see vabaduse võimalus meil ja sellepärast on niimoodi, et ja vahest on tõesti kurb nagu näha seda, et valed valikud toimuvad ja tead, kes on olnud usus ja ma mäletan seda, et üks vend kunagi ütles seda, et noh, ka oli usus ja tegi ka Jumal riigi tööd ja siis hiljem oli niimoodi, et mingisugune meie kodulehekülje peal oli mingisugune asi, kus, et kui panid Google'is otsingu, siis oli nii, et tema nimi tuli ka. Sa palub, et kuule, no toivu, kas ei saaks niimoodi, et minu nime seal ei tuleks, et ma ei taha seda, et minu minevikus oleks sedasi, et ma olen mingi kogudusega olnud kuskil seotud, et saaks selle kuidagi puhtaks teha. Teate, siis mõtled, no Jumal küll, et millised mured sinul on kallale tulnud, et Jumal rikub sinu ära. Et kui sul on temaga olnud kokku puudet, et see on sinu halb minevik, et tuleb kuskilt välja, et keegi googeldab. Aga niimoodi saabki tegelikult Jumalast ära taganeda. Ja see on nii kurb tegelikult, et selleni minnakse ja jõutakse selle asjani, et häbenetakse. Ja sellepärast kallid, me ei tohi tegelikult oma issandat häbeneda. Ja sellepärast, et häbisse jäävad need, kes noh, ütleme, issanda peale ei looda. Esar raamatus on niimoodi, et Esar ütleb tead, mul on häbi kuninga käest küsida endale sõjaväge appi. Ma hakkan Jeruusalemma minema ja et kas ma kutsun endale sõjaväe appi. No me teame, et kui Neemia läks, ta lanti, et oli suur joogikalle ja värk, aga noh, oli preester Esra, ta läks seda kui preester värk, et noh, mul ei oleks nagu seda vaja. Ja noh, Esra 8.22, kus ta räägib sedasi, nad vastuvad ja paluvad ja Esand aitas neid. Et kuule, no, et ei hakka sedasi tegema, et kuule, ma nüüd sõjaväga kaitsen ennast. Ja et kallid, me ei jää häbisse. Ja kui me toetume issandale laulus 25 ja 34 ja 37, loe neid laulusid, et me ei jää häbisse. Ja sellepärast on see niimoodi, et ärgu kunagi olgu niimoodi, et sa oled häbenemas tegelikult oma issandat. Sest et issand tegelikult on meie päästi ja häbisse jäävad kõik, kes ilma põhjuseta või kuidagi kergelt temast taganevad. Ja sellepärast no oleme siukses huvitavas ajas praegusel hetkel. Ja kallid, nii on, et ta on tegelikult väga hea aeg. Mulle väga meeldib, see kõige rohkem meeldib praegune kogudusaeg mulle, kus ma olen nagu koguduse tööd tegemas. Sest ma tunnen seda, et ma praegu midagi ei teegi. Et ma lihtsalt nagu näen seda, mida Jumal on tegemas. Ja sa ütles mulle ka seda, et tead, see on hea, et sa ootasid selle aja ära. Et kus sa enam ise ei tee. Et nüüd sa lihtsalt vaatad, mida mina teen ja see ongi niimoodi, et ma ei vaja sinu segamist, et sina seda teed. Ja sellepärast on niimoodi, et kallid, see on nii võimas tegelikult, vaata, see ikka on hea, see on kerge, see koorem. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et meil on, Jumalal on tegelikult nii ilused ja head plaanid. Need osad ilusad mõtted ikkagi rääkisin natuke teile välja, kõik ei rääkinud ka, mida issade käest saad. Aga tead ei, noh, issad on mulle ütelt ka, et see, millega ma siin toida rahuga teisi ka. Nemad saavad ka sellest süüa. Ja sellepärast olge väga õnnistatud. Amen. Tõuseme ja...
oleme palves. Isa, ma tänan, et võime olla praegu sinu ees ja ma tänan sind, Jumal, et see on selginemise aeg. Ja lihtsalt sa näed, et meie, kes me oleme täna astunud siia sellesse väiksesse Jumala kotta, me oleme sellega juba tunnistanud, et me sind Jumale ei jäbene. Ja Jumal, me täname sind, et sa oled teinud taeva värava kitsaks ja me täname sind Jumal, et see Võru palvela kitsas uks toimib väga hästi ja see väikene lihtne madal maja, mis siin on, on selleks heaks kitsaks väravaks, kus me võime tulla armastusega. Aga lisa, me täname sind, et see tõesti nõuab ka seda sellist julgust ja otsust, et kus me oleme issand sind kummardamas ja teenimas. Ja lisa, ma tänan sind, et sina paned tähele seda meie ustavust ja meie igatsust ja isa kiitus ja ülistus sulle. Ja isa, ma tänan sind, et ma võin uskuda sedasi, et sa oled täna midagi kindlasti rääkinud, mis on meie usu kinnituseks. Ja isa, kiituse tänu sulle. Isa, ma palun seda, et me ei oleks meelitatud sellest mammunast, mis on siin selles maailmas, ega tühjadest lubadustest, mida see maailm siin pakub. Vaid, ja ei oleks hirmutatud nendest hirmutustest, millega vaenlane püüab hirmutada, vaid me täname sind, Jumal, et me võime võtta usku sinu käes selle sõna kaudu, mida sina meile räägid. Isa, me tahame meeles pidada kõiki neid imetegusid, mida sa oled teinud aastate jooksul. Isa, ma tänan sind, et sa oled ka minu usuelu aastate jooksul teinud. Ja tänu sulle, et sa teed praegu nagu rohkem veel. Ja sellepärast, isa, me täname sind, et selles on näha, et sa tahad tegelikult me usku kinnitada. Isa, kiitus ja tänu ja ülistus sulle, et see kasvaks kiiresti tugevamaks. Ja sellepärast, isa, me täname sind, et me võime alati tulla sinu ette selle ootuse ja teadmisega, et sinul on lahendused, sinul on imelised lahendused, kuidas sina me elusid korraldad ja lahendad. Isa, kiituse tänu sulle. Isa, me ei ole muretsemas. Me otsime Jumal sinu riiki ja kõike muud antakse peale. Isa, me täname sind, et me saame olla loodule õnnistuseks siin selles maailmas. Ja lihtsalt selle Jumala kartuse tõttu, mis kogudus võib olla siin selles maailmas, valguseks ja õnnistuseks. Isa, me täname sind, et me võime lihtsalt praegu seda armu palud, et sinu rahvas läheks üha julgemaks. Isa, ma õnnistan kõiki kogudusi, mis on siin Võru linnas ja mis on siin Võrumaal ja kogume Eestimaal ka. Jumal, me täname sind, et sina tahad, et me säraksime nii kui taevatähed siin selles pimeduses ja oleksime õnnistuseks ja julguseks. Isa, kiitus ja tänu ja ülistus sulle. Isa, ma õnnistan väga ka just seda noort põlvkonda lapsi ka, et nemad noorelt saaksid tegelikult väga tugevaks ja julgeks juba. Isa, me täname sind, et siin ei ole aega viivitada. Praegu on väga vaja sedasi, et me kõik oleksime tegelikult usus. Ja iga õige jääb oma usust elama ja sellepärast, isa, me täname sind, et me võime praegusel hetkel paluda sedasi, et tõsta sina üles need Samuelid, kes hakkavad varakult saama sõnumeid. Isa, me palume seda, et tuleks see aeg, kus me võime kuulda seda, et lapsed tulevad ja räägivad nendest ilmutustest, mida sina nendel oled rääkinud. Ja isa, me täname sind, et me võime lihtsalt igatseda ja oodata seda, et need muutused tuleksid me kätte. Sa oled rääkinud nendest asjadest, et sa hakkad laste kaudu asju tegema. Ja sellepärast, isa, me täname sind, et me võime täna ka seda igatseda ja oodata. Isa, ma palun jätkuvalt sedasi, et see suvi ei oleks mitte mingisugune lõdvaks laskmine, vaid et sul oleks üks võimas edasi minek. Meil kõigil üheskoos Jumal sinu rahvana Jeesuse nimel. Amen.